aja. Lah kita mah di rumah lagi nyender di tembok ini depan pintu, jadi kayak sapu ijuk. Iya, diarep apaan yang diarep, ditungguin apaan yang ditungguin, apaan kita mah kagak punya THR. Alah, ini belum kita pakein omannya, belum kita beli juga. Ya elah loh, apaan motor nggak 2 bulan angsurannya. Kita mau beliin baju baru tapi motor nggak 2 bulan. Kita mau beliin, kita mau bayarin motor, ntar kagak kebeli baju. Udah le, coba itu pantes banget gole-goleran kayak bocah mamannya, pakai gol-golan, pakai gerung-gerung, nah, pakai ngesot-ngesot. Coba itu lah, coba itu ya, banget banget dah. Perkara baju lebaran doang enggak ilah minta beliin. Apaan tiap tahun beli baju lebaran mulu, dipakai juga paling cuma sehari 2 hari 3 hari, sisanya pakai daster romannya. Pakai minta beli baju lebaran mulu, udah pada numpuk noh di lemari banyak banget romannya. Pakai baju lebaran mulu beli, jadi kayak bocah aja romana, pakai geser-geser sampai nangis-nangis minta baju lebaran. Kan kebangetan banget itu lah, kan masih ada baju yang lama, pakai aja ngapa lah ilah. Oh, jadi bikin.